Musi vhasidzana vhane vha emula mulomo wa ndau Eric Mathoho vha tshi pfa dzina ḽa thawa mihumbuloni yavho, hu mbo ḓi ḓa muṱhannga musekene mulapfu mutswu ane arali a kule zwavhuḓi a tshi khou rwa smiley vha nga vhona ungari na zwino u khou muṋa maḽegere matshena aḽa a ma triple X na ḽegere ḽa muthu hu sina hu maṋo awe a maphinde. Ngeno kha vhaḽa vhane vha sokou tou vhenga vha sa ḓivhi na zwori vha ni vhengela mini, vha tshi ni vhenga ngauri hu pfhi ni a vhengiwa, mihumbuloni yavho hu mbo ḓi ḓa muṱhannga musekene mulapfu mutswu wa u vhifha, fobvu, tshigevhenga, khurukhu, tswotswi, muthu wa u langa vhukwila. Mbudziso ndi ya uri ndi nga mini lushaka lwa Vhavenḓa tshe radio dza vhidzelela uri litshani zwa u senda masheleni ni tshi khou sendela muthu ane a no thu mu vhona kana u ṱangana nae nahone ni tshi khou shumisa Facebook vha tou balelwa na video call ya WhatsApp, Facebook kana video call zwayo uri vha vhone tshifhaṱuwo tsha muṱhannga wa smiley tshine tshanga tshi na maḽegere matshena a ma triple X o ḓi dzumbela maphinde awe maṱhoho. Ra amba nga maṱhoho ri vha ri tshi khou amba nga vhaṱhannga vhane mavhasa avho a holela a si havhaḽa vhasa vhane vha ri u ni sendela tshelede vha ni foinela nga madekwana vha ri ḓo ntsendela 500 randa ndi ḓo ni vhona hanefha vhukati i ḓo vhuya. Ri khou amba nga muṱhannga ane u hola rannda dza milioni dza 12, 12 million nga ṅwaha, hafha ri khou amba nga milioni nthihi nga ṅwedzi, 33 333 rannda na 3 nnzhi nga vhege, 2777 rannda na 7 nnzhi nga awara, 46 rannda 296 na 296 nnzhi nga sekenze. Iyo tshelede maṱhoho u vha a tshi khou isa fhi? U fha na muṱa wawe u sa tou vha muṱa wawe muhulu, ndi muṱa muṱuku wa vhana vhararu, ndi lupedzi lwawe lune lwa ita ndivhuwo lu bvaho nzhelele na ṅwana wawe wa vhuvhili ane a itwa Tshilidzi wa Mangondi khathihi na firstborn yawe vha i ḓivhaho sa Figo, ṅwana wawe wa tanzhe, muṱhannga mutswu wa u vhifha ane arali vha ṱangana nae phasedzhini vha nga ri tshukhwi ndi nnyi wa shela iyi thulwi ya malasha afha, ngoho u na vhuyaḓa. Arali a songo eḓela a ri vha khou amba nṋe vha kola. Ndi Figo musi a tshi khou fhindula. Lushaka lwa Vhavenḓa kha ri fhaṱuwe, ri litshe u vhenga muthu ngauri hu na lugwada lukene lune a lu mu feivi. Kha vha mu vhenge nga vhuṱanzi vhu fhereaho. Vha songo vhenga ngauri hu pfi u a vhengiwa. Vhaṅwe vho vhuya vha lala vha songo lala nga murahu ha musi muneba vho vhuya na tshekasi vha sa ḓivhi zwo tshekasi ḽi na mini. Vha lala mbilu i muṱanani, vho tou mangala nga matsheloni muneba vha tshi khou vuwa vha tshi khou gwela tshekasi dindini ḽi na maphamphasi. Vha vho sokou ri ai muneba matsina ho vha hu si vhurotho, ngoho tho ngo vhuya nda dzi bonya. Nṋe ndi khou ri ndi swigiri ende vhone ndo ḓa nda vha humbela vheri a vhana. Kha ri thome ri ṱoḓuluse mafhungo, ri ye vhudzivhani hao, ri wane ngoho ya vhukuma. Lushaka lwa Vhavenḓa 200 000 vha i sendela muthu vha sathu mu vhona kana u ṱangana nae, vha balelwa u senda 20 rannda ya ṱhanga kha SABC Livhu a na muraga. Ha vhathu a vha pfhi, vho tou nyadza zwithu zwa vhathu, fhedziha kha ri sokou lavhelesa.